Si berdad bo ta mira cu un anochi hopi inspirativo mi tin cu bisa caminda cu hobennan y mi a topa varios di e hobennan cu a bay scol kinan pero bo ta mira tambe diferente generacion cu a bay e scol aki un scol cu hunga un rol importante den e bida di San Nicolas y di e bo bisa pueblo na Aruba. Loke mi ta lamenta ta e forma con e cu tuma luga y tambe mi ta lamenta profundamente pa nos tende cu no tin otro posibilidad cu cera un scol na San Nicolas. E pakiko ta importante? Pasobra ku e seramentu di skol ta algu ku nos a kustumá kaba di partido mep. Nan yega ser universidat, enseñansa pa nan nunka ta un prioridat. Pero loke mi ta haña hopi grave ta ku un kaminda, kaminda ku nos ta mira ya kaba ku ta San Nicolas ku tin hopi problema pa loke ta trata su su desaroyo, lugar di bo sostené. Pasobra mi ta kere ku San Nicolas meresé un èkstra sosten. Tempu ku nos ta den gobièrnu, maske ku tur hende ta kontra pa bini mas hotel na Rumi, ta sigur bo ta kòrda ku ta tin moratorium. E moratorio riba binimentu di hotel nos a bisa ku esei no mag di konta pa San Nicolas. San Nicolas sí mester por haña un hotel òf mas ku un hotel pa bo por krea e desaroyo tambe pariba di brug. Ora ku nos a bisa nos a bai hasi invershonnan grandi den entre otro e Green Corridor, Waterfalls Boulevard, e parti grandi ta ta dirigí ariba pa bo trese e flow di tráfiko for di San Nicolas i hiba E flow di trafiko San Nicolas hopi mas lihe, hopi mas fásil, ku por tambe stimulá invershon na San Nicolas. Men San Nicolas meresé mihó ku loke nos ta mira awe. Tempu ku nos ta den gobièrnu ku mi mes a tin responsabilidat pa Ministerio di Enseñansa, e tempu ei tambe nan ta kier a sera kolegio pariba. I kiko nos a bisa e tempu ei? Lugá di nos sera un skol na San Nicolas, nos ta bai amplia kolegio San Nicolas. I mi ta kòrda den momento ku nos a bisa San Nicolas ta keda Colegio San Nicolas ta keda existi, ku nos a habri e skol aki bèk, mi ta kòrda ku un di e promé studiantenan ku a bini pa bai e siklo nobo ku a bini na San Nicolas pa por a kompletá bo havo na San Nicolas ta un mucha ku a bini di Alto Vista pa bin skol te na San Nicolas. Mi ta kòrda e ora i tur e polítikonan ku awe ta responsabel ku ta sera skol, mi ta spera por ta nos pon e grabashonnan kon nan ta sinta riba eerste rei ora ku San Nicolas a habri den su Den su formula nobo, este rey djente afó ta gaba trabou di otro hende. I awe ku bo tin oportunidat pa bo hasi e trabou, bo no ta na kas. Nergens te vindo. Esei mi ta haña un kos sumamente tristo, pero loke ku mi a mira awennan, e hóbennan i e tur e generashonnan ku ta presente aki, a duna ami en todo kaso un inspirashon grandi pa sigui bringa, pasobra bo ta ripará ku loke nos ta hasi, bo no ta hasié por nada, bo no ta hasié pa bo mes, bo ta hasié pa e komunidat i e komunidat tambe ta biba ku un skol asina importante den nan historia i e historia di San Nicolas i Aruba.